Umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthabatha ngokusesikweni iintambo namhlanje njengosihlalo wemanyano yamazwe aseAfrika. Umongameli Ramaphosa uthi izinto azakugxila kuzo njengosihlalo walemanyano phakathi kwazo kukuqinisekisa ukuba luba lula urhwebelwano phakathi kwamazwe aseAfrika. Kwaye umongameli Ramaphosa uvakalise inkxalabo lulutsha lwelizwekazi nolubonakalisa ukungabi namonde ngenxa yokunqongophala kwamathuba okuziphuhlisa. UMzantsi Afrika ngusihlalo wemanyano yamazwe aseAfrika. Umongameli Ramaphosa nguye ozakukhokhela eli ukuqinisekisa ukuba eliphulo lakhe lokwenza igalelo kwikamva leAfrika liba yimpumelelo. Umongameli Ramaphosa uthi izinto zakuphala phambili ngeli xesha engusihlalo kuqinisekisa ukuba amazwe aseAfrika arhwebelana nangakumbi. At the top of our agenda as chair of the African Union must be the deepening of economic integration. Umongameli Ramaphosa uthi uxhalabile lulutsha lwelizwekazi eAfrika nolubonakalisa ukungabi namonde ngenxa yokunqongophala kwamathuba emisebenzi. A population of young people across the African continent which is impatient for change and the creation of more development economic opportunities for them. At the same time, we are presented with unprecedented opportunities for development, most notably when it comes to the implementation of the African Continental Free Trade Area Agreement. Kwaye uthi uzakulwa ngamandla nomkhwa wokuxhatshazwa kwabasetyhini. During this year, we need to mobilize African countries to focus on prevention of violence against women and girls through, amongst other things, addressing the harmful social norms that contribute to and perpetuate such violence. Umongameli Ramaphosa uthi kubalulekile ukuba onke amazwe lelizwekazi eAfrika athethe ngazwinye kwimiba ephambili.